Molweni namkela kuMamgobhozi TV. Kubhizi bethunani siza neendaba ze-show entsha ngoku esibona ke kukhona noThando Dlamuka kuyo noSiyacela Dlamuka. Thina besibona befake i-makeup sathi hey intoba kubuya useason 9 noseason 8. I'm not even sure bamaxa bendawuni kusencane lengane, kodwa ke ngoku yishow entsha rhaca lena ibizwa Isizwe sikaDlamuka. Now ke kule show kuboniswa ingathi abantwana bakaTata Dlamuka bonke, cause kusencane lengane ifocus ibiba kuThando noSiyacela nefamily ke manikhuzana noSiyacela, but ke ukuTata Dlamuka sivezelwe uba unabantwana aba-close to 30. Siyabona ke kubantu bangosisi, kubantu bangobhuti, sibabone ke noSiyacela abasibaziyo. So ke nanku uThando bethunane ezasikrobisa usivisi babona bazabe besiphathele ntoni kula show, but ifocus xa ndiyibona mna ngoku ingathi ipha ebantwaneni bakaTata Dlamuka inoba ke namakhosikazi ke abo, cause uTata Dlamuka loko benesithembu. So sizawubona ke ngoku ii-dynamics ze-family uba zinjani. Hayi kungcono noko khe siphumle kancinci kule kaSiyacela noThando Dlamuka because abantu sebedikiwe ngoku into yabo. So ngoku xa sawuphinda sibone at least enye i-angle yapha kwaDlamuka sibone uba baphilisana njani. Khanikhe nive ke nanku apha uThando eveza elabo icala ezi oomakoti bapha kwaDlamuka uba kunjani. Sanibonani guys, igama lami uThando wakaDlamuka. La ngizotshela ngesizwe esizodlala nje next month. Sishube kakhulu lapho sokhombisa khona ngesithembu nomakoti indlela abaphila ngayo, abahlukumeza osisi basemzini, inkinga ababhekana nazo ukuthi cha asihlusha amadoda kuphela nabantu besifazane abalindele ukugana njengathi nabo bakhula phezulu. uThando Dlamuka ke uactive kakhulu pha ku-TikTok. Zikhona iividiyo zakhe ke ebezenza ebonisa kusenziwa nomsebenzi kaTata Dlamuka exhelelwa inkomo, andazi noba mhlawumbi ke kukhapha okanye kubuyisa. So uyayichaza ke naye uThando pha uba yintoni le yenziwayo, kodwa ke ngenye yamasiko aye enzelwe yona umntu xa eswelekile, I think ongutata. So baboniswa ke pha benxibile bengabatshakazi njengoba nibona apha kule video. So I guess inoba ke ngoku bebeshuta ishow cause nendlela bebenxibe ngayo wethu pha bebahle befake ne-makeup yonke into. I'm sure kwakushutwa ishow le. Sizayibona ke nge-11th of October Saturday. Ndizalifaka apha ixesha uba lithini. Khanikhe nitsho ke bethunani uba nina nizayibukela nale show, ngoba abanye abantu bayakhalaza bathi yo sana uMoja Love kwenzeka ntoni, ingaba yishow yakwaDlamuka okanye yichannel yakwaDlamuka sasoloko sihleli nje siboniswa izinto zabantu bakwaDlamuka. Siyazi ke noSiyacela uzabe khona, ndifuna khe ndibone uba inoba unjani nezinye ii-siblings zakhe njengoba simaze edelela kangaka. Mamgobhozi uyabulela kakhulu ngothi nibukele le video, ndanibona kwivideo landelayo. Bye.